туохтар аттарын биирдэрэ туһанар курдук этилэр. Ол кэнниттэн аттара уже атын туохха. Ха, мин булаана тиэмин кэпсэтэ сылдьыбытым элбэх дьону кытары. Онно кэпсэтэммин ыйытабын. Баттаргыт эһиил бу сүүрүгэ кытталлар да диэммин ыйыппытым. Хоох. Тоҕо? Баттар эһиил бу сүүрүгэ кыттыбаттар, тоҕо этэргин успейдаан восстановить гымматтар диэн. Дуо? Чөллөрүгэр түспэт үс сыл восстановить буолла биир ат. Уһун Ол иһин кинилэр аттара ылгыт элбэх, ылгылар элбээбэт. Ол иһин аттарын буллаҕына били расходный материал курдук көрүллэр. Расходный материал, разовый. Аха, ол иһин бу 5 күн хүүттүлэр, бүттэ. Бу аттара уже туораталлар, эһиилгитигэр атын аттара кэлэн киллэрэллэр. Ол кынан Оны биир курдук жырты-жырты хайабаттыр. Аха, полностью бу аты бу 5 күҥҥэ олох хаптачы ыгаайыллар. Ыарахана бит дьэ. Оннук. Конвейер курдугун эргийэ турар. Аха, кинилэр эргитэ тураллар. Хастаҕына маннык аттаахтар. Аны кинилэр туохта дии? Аттара атыырдара барыта биирди. Биэлэрин кытта миннэлэр.